kau, kau. Eh, eh, ayah ang. Kau sambah di kau, kau. Ayah ang, ayah ang kalera, eh, kalera. Apo dek ajo dek? Mano sambah ko? Mano nasi ko? Eh, apo dek ajo dek jo? Eh, iyolah. Agiah pitih balanjo, buliah awak mamasak. Balanjo ka balanjo ko. Nenek, nenek, nenek. Patuih. Kile. Oh, yeah. Katuang. Kile. Gaduah ya. Iyolah, wai. Nan 100 lai. Alun jo nak jago, eh. Laki apo nan macam tu ko? Main game. Lalu main game. Cak main PUBG deh. Jo. Jo. Jago lah Jo, ah. Cak bara ari ko, ha. Ndo ka makan ge kito agak e doh. Jam 100 ari tu nak jago lah, jago lah leh ya. Makak se kau, Bang. La ilaha illallah Tuhan. Tah apo nan ka dimakan agak e ko, ha. Beko jago lah, nak sungkah, nak lancua. Tahu dah, doh. Tabugai, tabugai. Ndak tahu dah, doh. Lah, no, lah. Tahu. Mudah ni, Din. Jo. Jo. Jago lah, Jo. Jo. Dah kalau masak ge wak, Jo. Jo. Eh, mangantuak mato den lah. Jan maebo se kau lah. Eh, la ilaha illallah, Jo. Kuati ajo meh lah leh, bak ka sanang iduik ajo meh lah. Alah, alah, antok kau lai, ngantuak den nah. Wak main PUBG ak deh, Jo. Nak makan jadi, nak baranti. Kida-kida, kanan, kateh-kateh. Ha, ha, senjato, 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 senjato. Senjato apo? Tembak, tembak, tembak. Tembak, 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 tembak. Tembak, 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 tembak. Ka ditembak ni lah, Wak. Anak gilo ni. Bunuah! Bunuah, bunuah, bunuah! Bunuah! Ha, ha, sudah tu, eh, lari, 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 lari. Bunuah! Ha, ha, lari, lari, lari. Ha, ha. Oi, manga kau, kau? Sahari ndak karajo, heboh se kau. Lah ka kau tembak. Lah ka kau bunuah den, lah ka lari kau se kau. Urang main PUBG urangnyo. Ndak tahu den doh. Tu teh jago awak pagi mancari awak. Dagiah bini awak tu balanjo. Kan mancari den mah, dek litak mangko lalok den ko ah. Ha. Apo den mama? Balanjo, pitih balanjo deh. Den agiah patang pitih mah. Lai doh. Balanjo kau, kau bali paket main PUBG taruih se karajo kau. 2.000 agiah pitihnyo, dapek den bali paket. Ayo, banyaknyo carito. Kecek. Taman pitih lagi pitih ta. Kecek maningka kau tu. Ma tu. Den agiah kau pitih patang mah. Ndak ado. Apo den ndak dek kau? Ma lai. Den agiah kau pitih kau bali paket main PUBG kau. Ma, pitih 2.000 tu dapek bali paket. Den kan den agiah kau pitih mah. Iyolah. Eh, iyo. Pitih 2.000 nyo kecek bali paket. Kecek maningka kau. Paket apo nan ka dibali pitih 2.000 tu? Pitih kau lah. Dilalok den kau rumah. 6.5 hours later. Mati mungkin. Masak ganti. Apo buliah masak? Banyak lai, banyak lai. Balanjo pun lagi, eh. Modal gin. Makan jadi, ndo baganti. Ampun gin. Yey, yey. Ha, ha. Kanan, kanan. Bunuah. Ini, ini apa? Eh, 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 eh. Kau bunuh dek kau, Pak. Eh, eh, ayah. Kau tambah dek kau, Pak. Eh, ayah, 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 eh, ayah. Apo dek ajo dek? Mano sambah ko? Mano nasi ko? Eh, apo dek ajo dek jo? Eh, iyolah. Agiah pitih balanjo, buliah awak mamasak. Balanjo ka balanjo ko. Agiah pitih balanjo. Balanjo ko sana. Ha, ha, mamasak pitih tu. Ni lah, ha, buliah nak balanjo, buliah nak makan. Ha, illallah Tuhan. Ha. Astagfirullahalazim. Kan pitih dek kau, Pak. La ilaha. Pada balanjo lah, lapeh paruik den mah. Jadi, tanang. Balanjo den, balanjo nanti, ya. Main PUBG, main PUBG kau. Den lapak aja kau. Kalau nak lapaknyo, maebo se lalok dak dapek wak dinyo. Samba dak dimasaknyo, nasi dak dimasaknyo. Bini kalera ni tu. Lalok dak dapek. Den. Lambek. Kadang laki ko ndak bapikia. Caliaklah, 2000 pitih diagiahnyo. Apo lah ka dapek gak jaman kini no? Ih, dak baa. Makan lah ko. Ndo lai baraka laki. 2000 ka diagiah pitih. Kanyangan paruik tu. Awas, bukan makan gini doh. Ayo, sanang bana balak. Astagfirullah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yang, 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 oh yang, yang. Tapi ka makan, sayang. Tapi ka makan. Makan, lancurkan, masak sorang. Masak sorang. Paruik awak men ka dipikian. Ko paruik ko baa ati. Masak sorang, makan sorang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado dunsanak-dunsanak ambo di Ranah Minang, baiak nan di parantauan, baiak di mano pun barado, kok do di lua nagari ge, kok do di Afrika Selatan ge, di mano pun barado. Tadi awak, iyo, tadi awak, di mano pun barado, sesuai dengan konten-konten yang kami buek ko, ibaratnyo banyak konten-konten komedi, lawak-lawak Minang. Kok lai dunsanak suko, lai dunsanak mansupport, kami akan bakarya salalu. Tapi, mohon maaf, kok ado kato-kato nan salah di dalam konten tu, kok ado kato-kato nan agak manonjol, atau kato-kato nan agak mambae, kok kanai lah para jomblo, kok kanai urang laki bini, pelakor, pebinor, sagalo macam dah. Mohon maaf kami, itu hanyo konten untuk hanyo menghibur di bagi kami. Jadi mudah-mudahan dunsanak terhibur. Itu lo nan bisa kami buek, mode-mode tu lo bisa menghibur dunsanak. Mudah-mudahan bisuak bisa lo terhibur yang di ma pun barado, kok ado urang buek urang barat, ya kan, mangarati jo gaya-gaya awak tu, terhibur lo nyo. Kok ado urang Afrika, ya, terhibur lo nyo kan. Jadi apo nan ka awak kecek kini ko lai? Ndak banyak-banyak doh. Cuman itu kok ado kato nan salah, mohon maaf. Anau kaciak anau di banda, kalau rabah tolong runduakkan. Dek kami kaciak tolong baraja, kok salah tolong tunjuakan. Itu kok salah kami tolong tunjuakan. Itu kami masih baraja-baraja juo baru dah. Untuak dunsanak-dunsanak, jan lupo di-subscribe channel kami, Patui Kilek jo Mak Katuak. Ha, itu ah. Nantikan episode-episode selanjutnya. Next. Uye! Jan lupo yo, Panjul Uye. Channel YouTube Panjul Uye. Uye! Ha, mode tu nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ting, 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 ting. Assalamualaikum, Gang. Salamaik siang, salamaik pagi, salamaik malam. Mudah-mudahan sehat-sehat sanak kito sadamalahan, eh. Banyak juo lah rasaki ya, Gang, ya. Tu tadi lian, Gang. Nan tadin tu hanya sebagai cerita. Ndo iyo-iyo gitu doh, cakak ciek ecaknyo doh, Gang. Jadi, kalau nan buruak, eh, tolong kito buang. Nan rancak, eh, mau diambiak sebagai pelajaran untuak kito sadomolahan, eh. Tu pelajaran lo untuak awak-awak ko, eh, nan rumah tanggo ko. Nan bini Kini ijang gilo ka HP, ka HP miang, jan gilo dek main ka main miang. Ha, dikana lo laki awak lah makanan tu alun, nan laki kaitu pulo. Ha, diagiah pitih balanjo ka bini awak. Ha, jan gilo ka lalok, ka lalok miang. Ha, jadi itu teh sado dunsanak. Kini ko, ha, ambiaklah pelajaran eh, buang sado nan buruak. Ha, jan lupo ya sanak ya, ko yang paling penting ko, ha, subscribe, tolong buek yarang, ha, channel kami Patuih Kilek. Ha, tu ciek lai, ha, channel Mak Katuak. Ha, jan lupo lo gang, ha, tolong lo subscribe buek deh. Ha, channel Panjul Uye. Ha, jan lupo nah. Ha, ko yang makhluk eh dilian. Batua dunsanak. Ya. Boko lah. Kanai tabuak, cucuak, tabuak. Eh, kanai cucuak, eh, kanai cucuak. Ah, yo dunsanak. Ah, di channel Patuih Kilek ko, jadi komenlah kami jo hal-hal positif dan bentuklah kami dengan hal-hal positif yang untuk membangun, jan untuk menjatuh bangunkan gitu lah. Ah, jadi kalau ado nan ka di komen, kok buruak teh, kok elok teh, tulih di kolom komentar. Ah, oke, makasih banyak. Uye, Katuak.